tambah berlemak piak nampak dan kalau mau dekotarui kau bisa buka cabang dan kau. Apa kerja udah? Buka cabang? Emang dealer motor? Ya begitulah kira-kira kalau keadaan tidak berubah. Dulunya adik sama rancak pakai badak pakai cala cando artis Korea di dalam garoba. Tapi kini kau saja barana basale mak pea cando buat coba dak nalah talampau masa. Biar dalam pemasak kan udah makan juong. Iyo lo ye. Kalau nak manca lihat dan naik ke rancak agak piti banyak-banyak. Balikan badak biar glowing biar tak celak. Kok indah tak bali usah memaka. Usah udah basora batuak dan basera. Jirawe tambah banyak. Badak bareh sudah pakai. Badak glowing nan kau minta lebih mahal dari Ampadulanda. Amo dan tenggen bisa senewen raso kami minum racun sagaregen. Lebih capek ada ancaman. Aco udah mau gue bayang. Usah dicari ada oi bini urang. Kaki urang rangkayo gadang. Sedangkan udah aco tahun jang. Condong mas dia yo kanan rancak, condong selero yo kanan perai. Baut adia dulu wangi semerbak, tapi kini lama sang coba untapai. Salah udah anyo mancace. Agak lawading piti sakabe. Tari mo sajo aponan dape. Taulah di untung usah mau pe. Dulunya adik sama rancak pakai badak pakai cala cando artis Korea di dalam garoba. Tapi kini kau saja barana basale mak pea cando buat coba dak nalah talampau masa. Biar dalam pemasak kan udah makan juong. Iyo lo ye. Kalau nak manca lihat dan naik ke rancak agak piti banyak-banyak. Balikan badak biar glowing biar tak celak. Kok indah tak bali usah memaka. Usah udah basora batuak dan basera. Jirawe tambah banyak. Badak bareh sudah pakai. Badak glowing nan kau minta lebih mahal dari Ampadulanda. Amo dan tenggen bisa senewen raso kami minum racun sagaregen. Lebih capek ada ancaman. Aco udah mau gue bayang. Usah dicari ada oi bini urang. Kaki urang rangkayo gadang. Sedangkan udah aco tahun jang. Condong mas dia yo kanan rancak, condong selero yo kanan perai. Baut adia dulu wangi semerbak, tapi kini lama sang coba untapai. Salah udah anyo mancace. Agak lawading piti sakabe. Tari mo sajo aponan dape. Taulah di untung usah mau pe. Harimau selapa adonyo. Kok nak rancak bini tu diservis.
Di labian bali badaknya. Biasa sekali sebulan, kini sekali seminggu. Baka cek kau, presiden dan namanya.